Nunatsinnut timmisartuussinerit oqartussanit qaammatini tallimani aqunneqareersullu nunarput ammaqqittussanngorpoq. Nunatsinnukarusuttummi oqartussanut qinnuteqaqqaaratik ataasinngorpat maajip pingajuanit tikissinnaalissapput. Tikittartussalli amerlassusaat killilersimaaqqaarneqassapput. Nunatsinni aammalu Danmarkimi ilorraap tungaanut maannamut ingerlasoqarpoq. Tamannalu peqqutaalluni killilersuinerit annikillisikkiartuaarniarlugit aalajangersimavugut. Tussiarfissuup aqagunnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunarput ammaqqiinnaleqaaq. Nunatsinnukartussammi qinnuteqaqqaartarnerat ataasinngorpat maajip pingajuani atorunnaassaaq. Tikittartussalli amerlassusaat killilersorneqaqqaassapput, sapaatip akunneranummi 600 tikissinnaalissapput. Nunatsinni corona pillugu killiffimmik paasissutissiisaagut. Nunarput coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu qaammatit tallimat sinnilaarlugit matoqqareerluni ataasinngorpamiit ammaqqikkiartuaalerpoq. Nunatsinni aammalu Danmarkimi ilorraap tungaanut maannamut ingerlasoqarpoq. Tamannalu peqqutaalluni killilersuinerit annikillisikkiartuaarniarlugit aalajangersimavugut. Nunatsinnut angalasut sapaatip akunneranut 600-nut killilerneqarallarput. Nunattali avataaniit tikittut ulluni tallimani angerlarsimaannartarnerat attanneqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisunngorlaap Kirsten L. Fencker-ip erseqqissaatigaa. Tikissimanermiit angerlarsimaannaqqusaanermut piumasaqaatit ullullu tallimassaanni misissortinnissamik periarfissaqartitsineq attatiinnarneqarput, aamma akiuussutissamik kapineqarsimagaluaraanni. Tikittartut amerlassusissaasa kinguneri nalilersorneqareerpata amerlineqarnissaat naggataatigullu killilersorneqarunnaarnissaat pilersaarutaasoq peqqissutsimut naalakkersuisup aamma nassuiaatigaa. Akiuussutissamik kapitissimasut amerlaneruleriarpata katerisimaartarnernut killilersuinerit qiviarneqarumaarput. Soorlu assersuutigalugu katerisimaarnerit kommuneqarfiit akimorlugit peqataaffigineqarsinnaasut. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu neriuutigaarput killilersuinerit tamarmik atorunnaarsinneqarsinnaassasut. Pisulli aqussinnaanissaat pingaaruteqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede erseqqissaavoq. Nunatsinnut isaasut amerlinerisigut coronavirusimut tunillatsissimasut amerliartulissagaluarpata aammaarluni killilersuisoqaleqqissinnaavoq. Nunatsinni innuttaasut 8000-it missaanniittut akiuussutissamik kapitissimalerput. Tamakkiisumik ammaasinissaq siusinnerpaamik aggustimi septembarimiluunniit pisinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Innuttaasulli sapinngisamik amerlanerpaartaat akiuussutissamik kapitissimassappata aatsaat taama pisoqarsinnaavoq. Taamaammat kaammattuutigeqqillugu oqariartuutigissavarput amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarsimaleriarpata nunatta tamakkiisumik ammarnissaanut alloriarsinnaaneq aatsaat tunngavissagissaalertussaammat kaammattuinerpullu uteqqillugu ammariartuaarnissaq tamatta ornigalugu aammalu ullut sungiusimanerusimasagut corona sioqqullugulu uteqqikkiartuaarnissaanut alloriassagutta pisariaqartipparput amerlanerpaarpaat inuiaqatigiinni akiuussutissamik kapineqareersimanissaat. Nalunaarutit nutaat ataasinngorpat maajip pingajuanniit atuutilersussat maajip 31-ata tungaanut atuutinneqassapput. Tamatuma kingorna ammaassiartuaarneq nalilersuiffigineqaqqissalluni. Nunatta ammarneqarnerani Københavnip Kangerlussuullu akornanni timmisartuussinerit kisimik ammaanneqarput. Nunatta tamakkiisumik ammarneqarnissaanut amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinnissaat tunngavissaasoq Naalakkersuisut oqaatigaat. Kujataanili nunaqarfinni 12-inni illoqarfinnilu marlunni coronavirusimut aprilip 12-aanniit 20-ata tungaanut kapuuisoqarmat akiuussusersorneqarnissamut neqeroorfigineqartut amerlasuut kapitikkusussimanngillat. Neqeroorfigineqartut pingasuuppata marluinnaat akiuussuserneqarsimanerat naammanngitsoq nunatta nakorsaanerata tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi oqaatigaa. Kujataani Qaqortoq minillugu nunaqarfinni 12-ni illoqarfinnilu marlunni coronamut akiuussutissamik aprilip qiteqqunnerani kapuuseqarpoq. Nunaqarfinni illoqarfinnilu taakkunani 18-ilereersimasut 2700 sinneqalaartut neqeroorfigineqarmata akiuussuserneqartut 1787-iinnaapput. Der har indtil nu været noget vekslende tilslutning til vaccination. Akiuussuserneqarusuttut amerlassusaat ulloq manna tikillugu assigiinngissittaarpoq. Kujataani 18-ilereersimasut neqeroorfigineqartut pingasuuppata taamaallaat marluk akiuussuserneqarusussimapput. Tamanna naammanngilaq, covid-19-imik tuniluutileriataassagaluarpat amerlasuut akiuussuserneqarsimanngillat. Sumiiffimmili allami akiuussuserneqartut amerlassusaat naammagisimaarneqarpoq. Andre steder har tilslutningen været væsentligt bedre. Sumiiffinni allani pitsaaneruvoq, Ittoqqortoormiini quliuppata qulingiluat akiuussuserneqarput, tamanna ajunngilluinnarpoq. Nunarput tamaat isigalugu maannamut inuit 8000-it coronamut akiuussuserneqareersimapput. Qaammatinilu tulliuttuni Tasiilami Avannaani nunattalu kujasinnerusortaani aamma akiuussutissamik kapuinissaq ingerlanneqassalluni. Det er ikke så stor en andel. Innuttaasut tamarmik amerlassusaat eqqarsaatigalugu amerlanngitsut akiuussuserneqareersimapput. Maajillu qaammataani akiuussutissanik amerlasuunik pissarsinissarput naatsorsuutigaarput. Taamaammat maajip qaammataani amerlanerillu aamma juunip qaammataani sapaatit akunneri tamaasa amerlaneroqisut akiuussuserneqartarnissaat naatsorsuutigaarput. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit maannamut 31-upput tamarmillu peqqissereerlutik. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Atassullu ukiuni tulliuttuni sisamani kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnissaminnut isumaqatigiissuteqarlutik ullumi atsioqatigiipput. Kuannersuit aatsitassarsiorfittut aallartinnginnissaannik suliniuteqarnissaq kommunimilu allaffissornikkut innuttaasunut pitsaanerusumik kiffartuussinissaq suleqatigiilersut isumaqatigiissutaanni qulinik qupperneqartumik siulliullugit anguniarneqassasut borgmesterinngortussaq Stine Egede oqarpoq. Tassa taakkua qulequttat 19-it allassimasavut taamaapput. Kommune Kujallermi suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummik ullumi atsioqatigiinneq isiginnaarutikkut ingerlanneqarpoq. Narsamiit kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortussat taamatullu aamma Nanortalimmiit ilaasortanngortussat isiginnaarutikkut peqataallutik. Isumaqatigiissummi qulinik qupperneqartumi anguniagassatut qulequttat 19-it allattorneqarsimapput. Kuannersuit ammannginnissaa aamma kommunip allaffeqarfitsigut kiffartuussinera pitsanngorsaaffiginiarlugu aaqqissuussinissaq siulliupput. Siullerpaatut nuna tamakkerlugu aamma qineqqusaarnermut oqaatigineqartoq Kuannersuit ammannginnissaa. Taanna siullerpaatut allassimavarput isumaqaratta isumalerujorujussuusoq taanna Kujataata ingerlaqqinnissaanut. Tulliatut allannikuuarput allaffissornikkut ingerlatsinikkullu aaqqissuusseqqinneq. Taanna piffissanngorsorivarput kommunerujussuanngornerup kingornatigut kommunip ingerlatsinerminik nalilersueqqinnissaa. Nalunngilarput Avannaani Kommune Qeqertalimmi allatut ingerlatsipput iluatsilluartumik amerlasuutigut. Taannalu isumassarsiorfigissallugu takorloorparput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15-iupput, Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik, Atassut ataatsimik, illuatungiliuttunngortullu Siumut arfinilinnik ilaasortaatitaqalerput. Piniarneq aalisarnerlu pillugit Ilulissani juunip qaammataata qiteqqunnerani niuffannissaagaluaq siullerpaaq coronamut killilersuinerit pissutigalugit aaqqissuisut taamaatiinnarpaat. Aalborgimi Kongres og Kulturcenter, AKKC, niuffannissami aaqqissuisuupput. Tassanilu pisortap Nikolaj Holmip Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfimmi oqartussaasunit tusakkani tunngavigalugit taamaatitsiinnarnissamik aalajangiivoq. Kalaallit Nunaanni oqartussat assigiinngitsut nakorsaaneq ilanngullugu oqaloqatigisarpagut. Taakkunanngaanniillu tusartakkagut tassalu Kalaallit Nunaannukarsinnaanermut killilersuinerit qasukkartinneqarnissaat angerlarsimaannartussaatitaaneq inuillu katerittut amerlanerpaaffissaannut tunngasut tusartakkagut nuannerpallaanngitsut pillugit niuffannissaq tamatumuuna ingerlassinnaanngilarput, AKKC-mi pisortaq Nikolaj Holm oqarpoq. Inuit Ataqatigiinniit Folketingimut ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip Issittut Inatsisartuisa ataatsimiititaliaat siulittaasuuffigilerpaa, tamanna tatiginninnermik takutitsinerusoq taanna oqarpoq. Issittut Inatsisartuisa ataatsimiititaliaanniit Nuummut aappaagu septembarimi tikeraartoqassasoq pilersaarutaasoq siulittaasup ilanngullugu aamma oqaatigivaa. Qinigarmi taanna Issittut Inatsisartuisa ataatsimiititaliaannut siulittaasunngoqqammerpoq. Ataatsimiititaliaq naalagaaffinnit Issittumiittunit arfineq-pingasunit Europa-Parlamentimit Issittumilu nunat inoqqaavinit ilaasortaaffigineqarpoq. Upernariartornerata ilisarnaataata ilagaat nunatsinni biilit assakaasuisa assakaasunik aasarsiutinut taarsertarneri. Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat inatsit atuuttoq kommunini tamani tassa maajip aallaqqaataa tikitsinnagu assakaasut aasarsiutinut taarserneqareersimassasut. Kommunini teknikerarfiit isumasioqatigereerlugilli Kalaallit Nunaanni Politiit aalajangerput Qaanaami Upernavimmilu maajip 31-ata tungaanut sivitsorneqartut. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsinngortussat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorlutik naammassipput. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummi atsiorneqarsimasumi qulequttat 14-iupput. Ilaatigut aalisarnermi piniarnermilu atugassarititaasut pitsanngorsarniarneqarput. Kommune Qeqertalimmi aalisartunut piniartunullu atugassarititaasut pitsanngorsaqqinneqassapput, soorlu umiatsianut qaqitsiviliornikkut. Qaqitsiviusinnaasut pitsanngorsarpagut tulleriiaaraluta. Taavalu aamma neqitsersuisarfinnut tunngasut aammalu pilattarfiusinnaasunik aamma pitsanngorsaassaagut. Taava tamatuma saniatigut ammereeqarnermut tunngasunik aamma annertuumik pitsanngorsaaniarluta suliaqassuugut. Attumi piniartunut aalisartunullu atugassarititaasut ukioq manna ukkatariniarpaat. Aasaq manna attumiittoq aallartinneqartussaavoq. Taanna umiatsiarpassuarni aamma aqqusaarfiusarami avannaani kujataaniillu avannamukartuni. Attumi umiatsianik qaqitsiviusinnaasunik umiatsialeriffeqalissaaq, puisillu amiinik aamma tigooraaveqalissalluni. Attormiut ukiorpaalussuarni angorusuttaramikku ammit tigooraavimmik pitsaasumik peqalerumallutik aamma taanna sulissutigissavarput iluatsinnissaata tungaanut. Aalisartunut piniartunullu Kommune Qeqertalimmi sisamani illoqarfeqartumi arfineq-pingasunilu nunaqarfeqartumi atugassarititaasut tulleriiaarlugit pitsanngorsarniarpaat. Illoqarfiup Aasiaat, Qeqertarsuaq allallu massakkut tulleriiaarinermi misissuataarneqarput pisariaqartitsineq annerpaaq soorunami taakku siulliumaarput. Attormiut pitsanngorsaavigineqarnissartik malugusuutigissagaat borgmesteritut ingerlaqqittussap qularutiginngilaa. Tassa attormiut malugilluassuaq taanna angutsiveqalernertik imaluunniit eqqussiffiusinnaasumik suliat umiatsialeriffeqalernissartik taanna assorujussuaq ajunngitsumik malugusuutigissuaq. Indonesiami politiit ikiaroornartoq metamfetamini 2,5 tonsinit oqimaannerusoq Afghanistanimeersoq nunamut anngiortumik eqqunneqartoq arsaarinnissutigaat, taakkunani 1,2 tonsit sinneqartut umiarsuarmi tulaqqassumi nassaarineqarlutik. Inuit 17-it tigusarineqarput ataaserlu tigusarinninniarnermi aallaaneqarluni toqutaasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ikiaroornartulerisoqatigiittut pasineqartut ilai parnaarussivimmiittuupput, aammalu tigusarineqartut Afghanistanimi, Nigeriami Malaysiamilu innuttaassuseqartut AP allappoq. Indonesiami ikiaroornartulerisunut pineqaatissiissutigisartagaat sukannersuupput toqumullu pillaasoqartarluni. Inuit toqumut pillagaanikut maanna 150-it sinneqartut parnaarussivimmiipput, amerlanerpaartaat ikiaroornartulerisutut pineqaatissinneqarnikuusut. Coronavirusi Indiami tuniluutipiloorpoq. Taamaakkaluartoq ukua pissariit katikkusulluinnarput naallu uinngortussap Coronavirusimik tunillatsissimanera ullualuit matuma siorna uppernarsarneqaraluartoq katinniarlutik aalajangerput. शादी हो रही थी, जानकारी मिली कि positive Paasigatsigu katittoqalersoq uissarlu coronavirusertoq katinnissaq unitsinniarlugu maanngaraluarpagut. Qullersattali siunnersorpaatigut coronavirusip siaruannginnissaanut illersuutaasunik atisaqarpata katinnissaat akueriinnassagipput. Katinnerallu pillugu angummut katittumut ataataasoq aamma tusagassiorfinnut ima nassuiaavoq. तो ये एक्चुअल में क्या है? Tunillatsinnikuunera ullualuit matuma siorna paasivarput. Napparsimanermulli ersiuteqanngilaq, taamaammat ajornartorsiutaanavianngimmat katipput. Nunatsinnut uterluta naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Isiginnaagassiarmi Tarnima nammatai Nuummi Katuami minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata takuteqqaarneqassaaq. Isiginnaagassiaq kalaallinik isiginnaartitsisartunik ilisarisimaneqarluartunit ilaatigut inuttaaffigineqartoq kannguttaatsuliortarnermut, asanninnermut, pissaaneqarniunnermut, pissaaneerunnermullu tunngassuteqarpoq. Qulimioqqullu isortugaateqarput. Soorunami qularissanngilaq tupigineqassanngimmat qamuuna. Qitinneq nipilersornerlu ilaatigut sakkugalugit kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu Naalakkersuisut suliniutaanni killiliisami maligassiuisut oqaluttuaat isiginnaagassiami takutinneqarput. Kiinnat ilisarisimaneqarluartut isiginnaartitsisut tassaallutik Rasmus Lyberth, Claus Geisler, Karina Møller aamma Nukakkuluk Kreutzmann. Oqaluttuallu piviusut isiginnaagassiami aallaavigineqarmata isiginnaagassiaq piviusorpalaartuusoq isiginnaagassiami aaqqissuisoq oqaluttuarpoq. Det, det gør, det er, at vi får en fornemmelse af virkelighed. Det er dem, der står bag det. Isumaqarpunga taamaaliornikkut piviusuunerat takorloorneqarluarsinnaasoq. Oqaluttuartummi taakkuupput, isiginnaartitsisuunngikkaluarput oqaluttuaalli takutinneqarlutik. Oqaluttuaasa tusarnissaat nuannaarutissaavoq, neriunnermillu tunisisussanngorlugu suliarinikuuarput. Oqaluttuat suliaritillugit tamatigut oqartarpugut qanoq iliussaagut. Anniarnerummi takutinnissaa naammanngilaq, inuunerup nuannissusaa takutittariaqarparput. Qanoq qaangiisoqarsinnaanera neriunnerlu takutikkusukkatsigit. Isiginnaagassiaq Naalakkersuisut, Paarisa, Killiliisa Katuarlu ilaatigut suleqatigalugit suliarineqarpoq. Kujataanilu aamma isiginnaartitsissutigineqassalluni. Siullermik Narsami pingasunngorpat maajip tallimaani takutinneqassaaq, tulliullugu Nanortalimmi tallimanngorpat tulliani maajip arfineq-aappaani takutinneqassalluni. Kiisalu Qaqortumi ataasinngornermi maajip qulingani takutinneqarumaarpoq. Nunattalu sinnerani oktobarimi angallanneqarnissaa pilersaarutaalluni. Uagullu tamakkuupput ullumi sisamanngornermi nutaarsiassaatigut. Aqagu tallimanngornermi tussiarfissuussammat Qanorooqartitsissanngilagut, ataasinngorpallu aatsaat maanna TV-kkut nutaarsiassiiumaarluta. Tungaanut nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisinilu malinnaavigineqarsinnaapput. Tussiarfissuarsiorluarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.